Къарагъыз, гьали сонг 1038-нчи гьадисге къарайбыз. Бу гьали энни гелди, намаз чакъырагъанда болагъан зувапланы англадыкъ. А тынглайгъанлар, олтургъанлар, ишдегилер, тавушну эшитегенлер не этме тийишли? Шо гьакъда Абдуллагь бин Амр бин Ас радияллагьу ангьума аннагьу самиъа Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам якъулу. Пайхаммарны эшитген Абдуллагь бин Амр саллаллагьу алайгьи ва салламны айта туруп: «Иза самиътумул муаззина факъулу мисла ма якъулу». Пайхаммар айта: «Сиз намаз чакъырагъан адамны эшитсегиз, – дей, – шо айтагъан затны айтыгъыз», – дей. Къара, субгьаналлагь, акъыртды токътамай адамлар. Сёйлейген хабарын, къардашым, токътагъанда намаз чакъыра тура. Секунд токъта, 1-2 минут. Айтып болмай. Шо сёйлейген лакъыртын йибере берип тура. Ол, Аллагь сакъласын, йибавар эте буса, алимлерден эсгерилген гьадислер бар. Намаз чакъырагъанда шону бир игнор этип дей, шогъар эдеп этмей, даим шо бир де къулакъ асмай, шогъар даим шо хасияты буса адам дей, шо адамгъа къоркъунч бар дей, имансыз оьле алмакъдан дей. Шо Аллагьу Тааланы калималарын, шунча уллу намаз чакъыргъан шайтангъа дей, иблис алайгьи лаънат. А бу буса намаз чакъыргъанны писанд этмей, токътама да билмей. 1-2 минут сабурлукъ ёкъму? Эдеп этип Аллагьны калималарын. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Шо намаз чакъырагъан адам айтагъан затланы сиз де арты булан айтыгъыз», – дей. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Арты булан сен де айт: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь». Арты булан сен де айт: «Ва ана», мен де, «ашгьаду», шагьатлыкъ этемен, «ла илагьа иллаллагь». Къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ бир Аллагь тюгюл буса. Бир-бир намаз чакъырагъан адам бар, 1 минут ичинде намаз чакъырып битире. О адам билмейгенлер. О адам шанс бермей даже айтма сюегенлеге айтмагъа да. Сразу чакъыра: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь». Бираз паузасы болма герек арасында. Сен айтгъан сонг, ондайлар да айтма герек чи артындан. Бираз да токътап: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь». Сонг: «Ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь». Къояйым. «Ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь». Муна шулай паузасы болма герек. Пайхаммар айта чы. Айтгъан сонг арты булан сиз де айтыгъыз дей. Ону айтып битме къоюп, артда сен де айтыгъыз зат тюгюл, ону намаз чакъырагъан зат артында эди. То есть гьар затны айтгъанда арты булан сен де айт. Амма билесиз дагъы, бары да шо айтагъан кюйде айтып тура, «Гьаййа алас-салагь» чакъыргъан заманда айтма герекли не деп? «Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь». Намазгъа гелигиз деди, гюч-къуват ёкъ Аллагьдан тюгюл. «Гьаййа алал-фалагь» дегенде де «Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь» дейбиз. Сонг «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар». Сен айтасан: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Ла илагьа иллаллагь». Сен айтасан: «Ла илагьа иллаллагь». Къара. Уьйде ожакъда, уьйде ожакъда иланда болмаса шо тарбиялар, шо тарбия юрюлежекми дагъы? Къурдашларыбызгъа да токътагъан, намаз чакъыра тура. Сен огъар айтып болмаймысан да, гьа, намаз чакъыра тура деп оьзюнг айт шону, о гёре чи сен айтагъанны. Азындан башы ишлеймисе, о оьзю де айтажакъ. Сонг, яхшы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Шо намаз чакъыргъан адам айтагъан затланы айтып туругъуз. Сумма саллу алаййа». Ахырда да магъа ахырына салават салыгъыз деген. «Аллагьумма салли ала Мугьаммад ва ала али Мугьаммад ва саллим». Яда буса оьзюню охуйгъан дуасы: «Аллагьумма рабба гьазигьи ддаъвати ттамма вассалати лкъаима, ати Мугьаммадан лвасилата валфадила вашшарафа ваддаражата лалията ррафиа, вабъасгьу лмакъама лмагьмуда ллази ваъадтагь, варзукъна шафаатагьу явма лкъияма, иннака ла тухлифу лмиад». Гьар тюрлю къайдада аслу мурат салават салмакъ. Сонг дей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам салават салмакъны гьакъындан, сыйлылыгъыны гьакъындан айта: «فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا». Ким магъа бир керен салават салса, дей, Аллагьу Таала оьзюне 10 керен салават салажакъ, дей. Ондан къайры намаз чакъырагъан вакъти сыйлы вакъти. О вакъти шу намаз чакъырагъан сёзлени де айтып, арты булан салават да салып, шо моментде Аллагьу Таала сагъа да 10 керен дуа этсе, ай, Аллагьу Таала рагьмат булан къараса, нечик Аллагьны разилигин алажакъсан, нечик Аллагьу Таала даражаларынгны сени оьр этежек. 10 керен Аллагьу Таала оьзюне сала, дей. Ону къулагъыны артда терлемей. Сюйсе салсын Аллагь, сюймесе салмасын. Магъа шу бир тарыкъ тюгюл деген йимик, шону ойлашма да сюймей. Шу уллу зувап чы. Шуну неге унутаман мен? Неге мен юрютмеймен деп оьз-оьзюне адам гьисап этме герек чи. Шунча да гьайванманмы? Шунча айтгъан затны англамайманмы? Ахыратыма къазанма сюймейменми деп инсан оьз-оьзюне, ан-нафсул лаввама, оьз-оьзюне айып этип, оьз-оьзюне: «Я, сен не адамсан сен? Сен чи намаз чакъырагъангъа да тынгламайсан. Сен чи бир де дуадан да, ахыратгъа Аллагь разилигин алагъан затдан да къулагъынг ойлашмайсан», — дей. Инсан шолай оьз-оьзюне айып этме герек. Сонг айта, ахырда, дей, салаватны салгъан сонг: «ثم سلوا الله لي الوسيلة». Сонг сиз Аллагьдан тилегиз магъа василатны, дей. Женнетде оьр даража, Пайхаммаргъа женнетде оьр даража, дей. Салаватны салгъанда: «Я Аллагьым, Аллагьым, Расулуллагьгъа уллу даражалар бер», — дей. Сен айтмасанг да бере Аллагьу Таала огъар даража. То есть Аллагьу Таала Пайхаммаргъа даража тилемек булан сени даражанг. Шону къабулун, абурун артдыра. Гьали, масала, ата-ананга этесен дуа. Бакъ, бу сыйлы затлардан ата-ананга дуа этме. Сен бир де ата-ананга дуа этмесенг, Аллагьу Таала рагьметин сюе этип бола. Сагъа ата-ананга дуа эт деп айтмакъны себеби, ата-анангны къадрусун бил, абурун бил деген зат. Шо кюйде Пайхаммаргъа сиз тилегиз оьр даражаны дегенде, о Пайхаммар сен бир де болмасанг, Аллагьу Таала ону гётерген даражасын. Ай, ал, шо уммат Пайхаммарны даражасын унутмасын. Гюнде беш керен намаз чакъыргъан сонг, беш керен тарыкъ буса шогъар даража тилеп турсун. Шонча уллу Пайхаммарны умматындан оьзлени этгенге, ай, Аллагьгъа шюкюр этсин. Оьзлеге Аллагь берген ниъматны маънасы. «فإنها منزلة», магъа сиз тилеген даража, дей. Василат тилегиз деди чи. Шо женнетдеги бир ердир. «لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله». Аллагьны яратгъанча къулларыны арасында биргине бир адамгъа берилген даражадыр шо даража, василат деген даража. «وأرجو أن أكون أنا هو», — дей. Мен умут этемен, шо даражаны Аллагь магъа берер деп айтып. Гёремисен? Бизден Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сююнегенден оьзюню умматындан къыямат гюн айтды чы: «Сиз кёп этигиз намаз жувунагъанда санларыгъызны, оьрге ерли узатыгъыз. Шо акъ къашгъалы атлар йимик намаз жувунгъан асарларыгъыз нурланып гёрюнежекдир». Сенден сююнегенден, сен де сени Пайхаммарынгдан сююнюп, шону да айрыча пайхаммарланы арасында лап да оьр даража болгъанны сен де сюйме герексен. «فمن سأل لي الوسيلة», Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта. Гьа, Пайхаммарны этейми деп ойлашма ярамай. Мен тилесем де, тилемесем де Аллагь бермей деп. Бере сюйсе де, сюйсе бермей. Мен киммен деп ойлашма ярамай. Пайхаммар айта: «Ким магъа шо даражаны намаз чакъыргъан сонг тилесе, — дей, — حلت له الشفاعة. Мени шафаатым шогъар гьалал болур», — дей. То есть шо адам Пайхаммарны шафаатын алмай къоймас. Гьали сен таможняда бир ерде тур чу, бек уллу абурлу айтгъан сёзю болгъан адамынг бар буса, шону булан сен 10 йылда бир яда бир уллу таможнядан чыгъагъан бек рискованный еринг бар. Шондан сен чыгъагъанда шо адамдан связанный болсанг, сен барагъан затынг бек опасный. Шонда тутулуп къалып болсанг, къалып къалып болсанг. Шо адамдан связанный таяжакъ эдинг, таймажакъ эдинг. Къыямат гюн шо къыйынлы гюнде сен. Пайхаммар алайгьиссалам сагъа шафаат этмей къойса, сен бек бузукъ болуп къалажакъ. Пайхаммар ким оьзюгер гьар намаздан сонг, намаз чакъыргъан сонг, шо даражаны тилесе, мени шафаатым шогъар, то есть, тиймей къалмас дей. Шо 100-процентный бир гарантия йимик шафаатны алажакъ шогъар. Пайхаммар сёзю бош тюгюл чю. Аллагьу Таала, ай, шо адамдан гече деген бар. Уллу шапаат. Гьали рагьат зат, шундан билмеге зат къалмады чы. Намаз чакъыргъанда арты булан айтасан, ахырда Пайхаммаргъа салават саласан, артда буса Аллагьны, Расулуллагьгъа шо оьр даражаны, васила, лап сыйлы даражаны да бер, Аллагь, дедим, битди. Намаздан сонг охуйгъан дуаны къаматдан сонг охуса, шо, шо да шолай охула деген китапларда айта. Намаздан сонг, чакъыргъан сонг охулагъан дуа къаматдан сонг да охулмагъа да гёрсете деген. Оьзюню охулагъан дуасы бар. Шону уьйренип къойсагъыз, «Аллагьумма рабба гьазигьи ддаъвати ттамма», о дагъы да яхшы. Оьзюню Пайхаммар эсгерилген дуасы бар.